angbong kachingvai. ACS Mukul Kathar aphan police atum ritarlip bomlo pusi SP pen pangdak pon. Thurpak tovar kepangthir pon. Thantheli karkli pon. Mongol Teron atum puthot honghari aront kachevangthu. Kardom beta life penili beta thanabang pi sami rupjani tisupi non betang ton pen arjupanita. West Karbi Anglong District alo Socheng MEC constituency angka Langlong Choralo Meghalaya Sorpen West Karbi Anglong DC Angbong kachingvai padupon Langlong Choralong entry tax gate nangki bia potsi so look so that donang koglo pusi Meghalaya raratum DC aphan pachini dekang Bangsa puthak ke Asia song atumta aduya hoya puthak chomang atum aphan lamboy PC KAEC kachari atum penta sai kedeng ponji aphan kachuningri padupon Lang MP pen Robert Bay lapen Dongka Mungkam pen Budbor Bay report. And along with ACS social organization from Meghalaya, and along with the traditional heads. So we just had a meeting along with the public. So I would say we have came up with a resolution that we wanted peace in this place. Yeah, definitely. So that will be a treat From and both sides, from yes. your side also, from this side also. But we want to make sure this Yeah. that there will be no permanent structure will be erected in this place along with the signboard. They have removed the Yes, signboard. we have removed the signboard. No? So we wanted from your side that we are actually sending a very strong message to the Karbi Aront Council that this place does not belong to No, that is a different issue. good issues, Yeah, but we understand. But once you provoke with signboards, with erection of taxes and all that, It's already Biar kelam mo. Mem biar kelam mo. Biar kata udah mau kelam sama. No, it's okay. Proceed. Yes. So we just had a resolution. Okay, we just had a resolution. So we wanted peace in this area. Peace will prevail. And from our side, we have came up with resolution is that there will be no permanent structure erected by. There will be no permanent structure will be erected. No. Sure. There's no collection is. But we saw one slip from the Karbi side. They collected. No. Hello. Is there anything on paper? These slips will be taken. Some of the decisions will be taken by the higher administration. After that, whatever decision will be taken, it will be taken by the board decision. So we have one resolution. We had a meeting today, along with the traditional heads of these countries and all the prices of all social organizations. So we came up one resolution that if this so-called entry tax by the Karbi Autonomous Council will be removed, then the peace shall prevail. So it should be. Lapena bangke isi lam itum Karbi ang lo Autonomous Council aphan itum Karbi lo charli asong pe lam the paklang kan tumang lapulo ladak am I mate langlong chordi langlong chor hawar long ke dam tang la waiting set ki kim pen punon ekopine dak karena post ke pen cheng lo kapre ka development an ta ladak suluk so dak ke do adim lo polo nang ke non apor person si ladak get nang bi ko kala ke suluk so dak do wek po la lang tum chini nang ya porlo na pen kala so ka matha parsi pen si la get nang pini polo sta ayat pen get nang ki bi thek jitu non team Karbi Anglong kachari pon atum get nang ki bi kok thek bangke itu ma frangsi Karbi lo charli asong hin pen churolo ame ko pai ke lang no lo itum aje haka ot lang no atumang tu bang pen sinang fridak lo nage itum ningduk chipi lo sita me non aporjong se ako Karbi Anglong Autonomous Council atum laso get nang ki ben inut bahini ot lang no tum nang pang hoda ka masi latum do yoi lo plo tang te lage itum aphan nakapasik sak akam si claim chot lo bisini Karbi Anglong Autonomous Council lo phani le koi pi pon lo sita me itum kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council ke japon itum team Karbi Anglong a leader itum Karbi Anglong Autonomous Council asia ma ke hai tuliram rong han ning che thepik angli energetic lang angli ke claim ke dam sa hos do pu isia tovar kachu lang do lang je prap jin pen la so get bang la dak thir thip nangki bi thu ye phan la an so se get ne nangki thir nangki bi phan si chuning rilo na pen bang ke ponar ni la dak thang protection of non apor ke me pen la so situation incident nangki do pen la dak police tum samin nang dolo la sila so dak police tum si tamen la dak ki thir thip phan patrolling post bang ke nang bi nang bu si ne chuning rilo Sapini la
Megalia pen NGO tumlo yak politician na tum tadu la pen khandulia rong asara mata nang chi duno alang li tum pen ladak ahoy long lahai kapachar bu ke ladak lapu ahoy gitu karbia tum phan se akoi gi pi lang tum si kada kapachar bu la sonalam akoi ta pi pon la pen la so entry tax get midugeru nga hem sitame non namat chiterek nangi pusi nangi pula se la so apu thang nal tum ben ko pisi pu pon la pen pisinal tum ke hang poni lale langdam bulotang te lang tum han arjun tum documents ang paklang first of all ne lang tum arjun so the documents komentu si karbia khayatum karbo ma konat si karbia khaitum border puthak suluk so daga paduma konat si karbia khayatum mate tum karbiang long araratum chumang tum mate khasi tum han kapa siksak ma ni nang paklang approve nang paklang bisine pu tum lapena bangke ni lang tum phan lam boy ping tung je ni lidame la bang so lochar lia song ke claim ke ning kan ner cap ke pleng lani ning kan ner cap ke pleng bong sitame abatai tin sitame itu mah je hak outlang nu cuma ngatum itu mah dim nang teng kheng itu mana apa siksak lo sonsi itu tek on lo sonsi ne pin puring tung 2017 ningkan 2017 ningkan bangke lapang up along cuma ngatum pilo nang klema bangke karbiang long arlo kilometer pos sila tapat pen rong pangbong ada kadak hidido hala hidi keng keng si lapang at iria meghalaya pun ketok boleh hala gen litum han lam nang kiri gelima ana me tum pinia dame kachingki chethan mate monsam pen bang si tum lang tum han reply pidu na son thak thak si lapuson nang ketok pining an ke pardun ron ning kan proxy lo komentu ne ke pu tapat iria nat nang tok bo komentu ne ke mokoira manat son si non head jong chua cheklo lang pilar nda la tum nang pang hang lo pilar nda nang pang hangi phana bor ilo karbia tu mate asam sor ke bor iye bolason ke di tade lagi tum hanai koya leve la pena bangke alang tum isiak ko ni tum hanang ki pudo je alang tum ki sung ke la get ayo ini si alang tum bangke aning ke su mate aning ke jangge puche paklang lo pelotang te la get atheng no ladak ar e nat waiting set do la bang so waiting set ke chumang tum da te khasi tum ta le do poi tum ta le do po la ke benefit for both tribe tame la so waiting set nang papatang long le det ke kopi pot tuwe nali tum kisung kipo alam nali than pon jima tuwe nitum bangke kadak habit si kami klaim kuari long si kam klaim lo kodak kwari arting long kuari long kam klaim lo mat hadake nitum ke nege phun ta ve amat si chini ne aprang son tin ko amat la mukoram na together with them manang sun tublo mat dak khanduli hala cha sa thengno dak feel dung adim bang chomang tum la pu aprang pen gari nang kangun pet lo amat ke gari nar dep ren mat sun tuk lo ni phan jai li kecheng nar dep det kupi polong kardep la nan le phan pine nang than ni tum han nang itu bang nang tum news lang lema nang tum theklong lema non apor nang tum ibang non apor hut bulo sita ni tum mange chi ne aprang son tin kok ma se kachong dat pen sike wang mat tu hem kachi dami bo ya lo mangke la nang sun tu mat nang ardep det lo jai thom jai pli nar dep lo nang tum bang kwan no itum ke bang ini ini nang li la pen hang la driver an kan nali anat ma reng gesu ma le driver bang tareng solo ijai ardep det lo ampara la bang bihoz lo krephet de apian ke to nang li than thak son lo vidula tum nal tum ki jok lo son hi ana bang ke nil tum ta ahok kalam ke chine pen je thana mat puthot nang pachiru thuyoi lo mat hem chewang thuyoi piseng me cheru yu la anang li men je thani ma ni men rolin thangcho ulin bai arong ke arting la pen ga kaprek thang da nang pisung duna Api ve la pen abang ke nang pasung unde gari nang bek det pen api ke nang hung unde gari phan thang pan ho ve gari phan thang nat pan ho he la song bong pin lu and order tum la police tum la du ma police atum ave la pen hadak chumang tumbang du sita police phan dat thek long le kwan bak du yi chumang tum ma da
ajo pina pot theklong khenge ut thekhet lo sita arleng do bang koi bang thom kep do Pine kiti nang kiti anda do pine nang ke therang ge hab la son alam dulang manali tu man. api nang kither bang awe thela nang theng lo jai pli lan cha ampare api nang pachiro jui lo La pen pinap dik wangri la son ya dalam la son nang pudun du ma. lason alam bang nitum han bang nang ACS Asaiki Anparta KAC Secretary Mukul Kathar pen amethanga TPFan arengahu kapasopon aputhak police atum ritarlip bomlo pusi frankia mailo karbianglong SP Sanjib Saikia pen pangdak pon ACS Asaiki Mukul Kathar pen ATPFan arengahu kapasochot kalisi ahu pohem dampen heleta ke ap padoponlu bangsa aputhak ATP pen Difu police station along lamhoi ki pia tengsi Police atum ACS Asaiki Mukul Kathar afan ahem an kirika kuruk padoponlo. Seta ahem ke theglong le dedlo. Nonamat Guwahati rong suprisido pusi birtalong ponputa. SP Sanjib Saikia pen Frankia Mailo Pangdak Ponthu. News Text Birta Live. আপোনালোকে ইতিমধ্যে জানে যে যোৱা 22 তাৰিখে মুকুল কাথাৰ তেখেত সেক্ৰেটাৰী কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ সেক্ৰেটাৰী তেখেতৰ বিৰুদ্ধে এখন এজাহাৰ দিছিলে চেংপি তেৰংপি নামৰ এগৰাকী মহিলা তেখেতৰে সিষ্টাৰ ইন ল যে তেখেতক এছল্ট কৰা বুলি সেই সম্বন্ধে 22 তাৰিখে এখন এজাহাৰ পাই আমি এটা গোচৰ ৰুজু কৰিছোঁ আৰু এই গোচৰ তদন্ত চলি থকা অৱস্থাতে সিদিনাই সন্ধিয়া অলপ দেৰিকে মুকুল কাথাৰে তেখেতৰ নিজৰ ইনলজৰ ঘৰত গৈ এটা ইনসিডেন্ট কৰা বুলি খবৰ পোৱা যায় আৰু তেখেতে গৈ তাত তেখেতৰ ওয়াইফে সেই সম্বন্ধে যোৱাকালি এখন এফআইআৰ আমাক দিয়ে তেখেতৰ ওয়াইফৰ নাম হ'ল লিন্ডালিন তেৰংপি আৰু এই দুইটা গোচৰ প্ৰথম গোচৰটো পোৱাৰ লগে লগে আমি সিদিনাই নিশা মুকুল কাথাৰৰ ঘৰত আমি তেখেতক সাৰ্চ কৰিবলৈ যোৱা হয় কিন্তু তেখেত ইতিমধ্যে ঘৰত নাছিলে তেখেত নতুন তেখেতৰ ঘৰ সাৰ্চ কৰা হ'ল আৰু গম পোৱা গ'ল যে তেখেত ডিফুত বৰ্তমান নাই তাৰ পিছত আমি বেলেগ খবৰ লগাই গম পালোঁ যে তেখেত গুৱাহাটীৰ ইতিমধ্যে তেখেতে ঘৈণীয়েকে তেখেতক মিছবিহেভ কৰা বুলি দিছে আৰু এটা ফায়াৰ কৰা বুলি দিছে এক ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰা বুলি দিছে নাই এজাহাৰ নাই কৰা ইণ্টিমিডেট কৰা বুলি কৈছে এছল্ট ফিজিক্যালি কৰা নাই ইণ্টিমিডেট কৰা বুলি কৈছে আৰু এক ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰিছে মাটিত আৰু আমি সেই বুলেটটো উদ্ধাৰ কৰিছোঁ ইতিমধ্যে ফায়াৰ বুলেটটো হয় এই গোচৰ ৰুজু হৈছে ইতিমধ্যে তেওঁৰ বিৰুদ্ধে গোচৰ ৰুজু কৰা হৈছে আপোনাৰ ডিফু PS কেছ নম্বৰ 43/23 আণ্ডাৰ ছেকশ্যন 341 323 506 IPC আৰু যিটো পিছৰ গোচৰ ৰুজু হৈছে এটো ডিফু PS কেছ নম্বৰ 44 আণ্ডাৰ 44/23 আণ্ডাৰ ছেকশ্যন 447 294 Upper Daihori Poisa Intiarong Ara Thurpak pen pini Don Bosco High School pen Rong Bongkha Tinelian tovar kepangthir sai padopon Rong asar sonjit ingti Owi kimia songja harbomoning ti kejapon lasolong ongdung rongarat chetongdun Hanboka pen Birta Live Aferanke Robinson Killing Report West Karbi Anglong Arlo Rongjang Phongalong tovar kaselam ponahut Thangnat katora kabideji aphanpura patumi Thantheli karkli padopon Local MSc Abhijit Kro VDC Chairman Mongol Teron pen chenglok ongdung aradatum laso asailong chetongdun Wothad lang sopen Birta Live Aferanke Rajiv Hanse Report Dapat pinin ili tumka cinghona CM sir la pen ili tumka cinghona chief minister sir dat cinthonga homosti pan election hut kache chakte kana teng pen ini yani ke dat suatu tovar mane la suatu tovar banke ini yan mang nangel lilo la pen kam ta chengen lo sama la suatu tovar ke claim sek mate hangkap mane kapadistap de dia pan la pen kisung di popeda dia pan la sini tu se shortly mane di tum cinthong mate langpi ase ini tu mane dak kai ta kam yong si mate
claim politik ini tunda menikin kamu sih abang kini tum ciki ponai pasti pin bang ke karkli lah tovar ipong we tovar nang isi rong pong isi ke rong yang pong tu amtereng lo isi bang ke rong yang pong tu birsingki isi bang ke rong yang pong tu ciken lah bang ke cin pong lang kelake ipong wet ke tom nang kelake first time lang lah ay lo history lo si kerangkia betung panjang betung so hadisya songpen padom barjilo to pini ele tum lamang suar ni centong long tum berta ke mear ni pusi tum hok damji athema people lo putlong tangte kaya ni hat council ing ni logo ten ele tum centong long non puan da towar misen pun tum thekdam long lepin lah kasi pini ele tum centong long MSC kaya bijit ko ini labang suar ni ele tum centong aphan towar pi ele tum hanan kawan pi labang ke ele tum hokpet choro nai kadok we centong aras tame ase choro lo Chintong MSC constituency arlo laram tiso amekar Mongol Teron lapen achor honbari hanse piatu Krishna thorom se kirim padopondo Pini alang litum hem tu nisike Krishna ron che o ponsi puthot honghari thorom kachevangthu lo honghari ron pen wur matha se kepangthir ponlo laso gut karbi honghari mayaro amephu sarbura teron pen chenglok habe pin polapen radatum chetongdun wo thalang sopen beta la ferangke rajye phanse report Langli asar pia sarbra to mahan dipu rong taralang so hadak si dodam lo tame alangli sarbra kachevoi na so hadak ala tum adhorom tum jitum alang tum monduli tum kelang kang hon kadure ajoine pen si puthot nili aprang ason ke dosi kaching hon kaching jin longji puselang ning chi depen si ke ba nono bang dak laram ti sorong long si amekar nang chehokun po pusi la si alangli son lo an lo kachipu longle phelang aprang nili o te kang alongle phelang an tan nili ke nang ne na penon akimi jitum ronga saratum ke methang boundary along le phelang do alang li aningang sam nang pek nili hala anda kroi la pendak se pame kardon policy dak se dopo Pini beta la ponse kan konponit lo do me thagmi kardom